Tawang memory. Bumla. Bumla. Tawang pen kevan athe so pusi kecholo, upa o kethor thudet lang ma, chota un thuthe set an lo jo. Wah, kiwi. Kali na lahai ko pila la. Kimin already, ekdom lep lut lep. Hello everyone, kardom lapen welcome back to my another new vlog. So pini vlog neli nangthan nangcheshare pini pu ke lalo. Kitchen room alongsi video abang start lo, neli kitchen room along ke abang mati di. Lapen pini nangthan nangcheshare pini pu ke lalo, lokhai hedi Tawang pen non vangbom, Tawang kedam atumi di kelom hedi Tawang dam. Lapen non abang ke Tawang pen vangbomlo, lasi nangkele pu non hem hedi, lasi kopi tong kevan ne. Mo nangthan nangcheshare pon pu de. Kopi tong kevan ne hadak kangsam adim pen hedi. Mo nangthan nangcheshare pon pu nangtum nanglangdunlo, neli paklang pon. Wow, kiwi. Kali na lahai ko kopi la la. Kala. Wow. Tawang memory. Tawang memory. Bumla. Bumla. Ayo, hek pini yo. Lahai tha mama. Tawang apel. Yo, wow, angku. La, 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 la. Ya, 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 ya. Nang bagi vlog lo bo. Ya, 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 ya. Na lo ke aku yang mau. Aku punya mana? Film berapa ya? Aphrang pa bes nan bo. Tadi aphrang ya? Ala ba kethe ya hala ke. Dek chipit le bo ke. Hai. Sama ke pilang ke. Serso phadun lo. Serso chu phadu. Open. No nang ne lo baba. Apple juice ke lake. La yo, la hek thama. Open not. Open not. Ani, ani, ju. Kiwi, kiwi, kiwi. Hello everyone. So, kadokave aphanta good morning, aphrang kardom pajirlo, lapen pini neli nangthan ako, mane tuve jo pen hedi a-vlogs abang ke. So, non abang ke neli nangthan aphan hala kiwi pen theso si kecho nangthan nangcheshare pon po jo lahelo. Lasi di, theso dosar kevan pen hedi, laso theso abang ke vai chet la theklo helo hedi, akili pina ekdom vai ola. Lapen athe chomesen ma chodam ma, neli nangthan nangcheshare pon po, athe dopik kevan nanglitum theklo helo, seta do-an ta iklap. So, serso pen angkur kecho hedi, pen nening than ta thondamlo, dak tebok he than ta thondamlo, helo do than abang he thondam longledetlo hedi. Si non abang ke lale lang pon thulo nangle. Lake kiwi, duita, aso jat pina yo kiwi si. Mommy, more, more, more. More. Pilo? More. Lapen non abang ke athe kehek pon thulo, hu kelum ponlo hedi. So, nempru pik angnim abang hedi mo athe kecho abang si koson pone, mane abu kecho long abang hedi, hala abang si koson pone, nempru ke nempru he. Wait, uncle, wait, uncle, wait, wait, wait. What is this? What is this? Orange? You want to eat this one? No. Lapen non theso abang ke ahu hektanglo jo. Menlo kemen abang ke hedi, lapen ahu si kelir jong cholo, arlo kemenlo hedi. Lapen non labang ke ahu hektang thailo, lapen ako non dothulang kiwi. Kiwi ta la theni do, theni mat ke neli choponpelo, hekponpelo, la ethe anchot ta choklo hedi. Lapen menlo adhok kevan abang ke hedi, men vangvelang, ingtang klik klak dolang hedi, halatum abang ke thordak, kevai huku ke thordak, lapen kemenlo plong hedi dokchin. Kemen already, ekdom leplut leplut anlo. Lake orange. Lapen hedi atheso kecho neli abang hedi, akhelo pen kevan atheso pulote asapso ili kecho abang ta style abang prekchet nangpo hedi, kechoponji abang. Lapen non abang ke neli ladak kapatipdunji ason abangsi kapaprekpo. Eni ke theso ke angse si chocho mati di. Kiwi la pahai ta, anke non ne abang ke la ingti si taipon pre pu pulo hedi. La kedok along jongsi ingti asapso mix dunlo pulote hedi, ekdom kedok abang hedi a-taste kapreklo. Chobai te nanglitum ta cho-ik tha lason hedi. Non ke theso season lo mati di. Amatsi neli ta lason chopon lang pulo, neli son chopon pepin lang, bang lo si thekdun longlong hedi. Lason angse si choponpon neli ke. Non abang ke ingti taipon pre lapen biri kaduk asapso pidunle hedi, biri kaduk ke pidundedet chok. Non lasi taste pon lang pulo hedi. So lang-ik non jo. Laha kiwi ta hedi amu ke nempo mu asonsi ikrikra lo hedi. So non abang ke neli taste pon lang ho. Lapen non abang ke choji angdeng lo, lasi chomesen ma chonodak ma neli non than than pachini pon-ikpo hedi. So non abang ke cho-ik lang. Lapen neli non than nangpo ekdom thordak hedi, so thorthe ekdom chomepik an, ekdom juicy piklo la kiwi abang ta hedi. Lasi non abang ke lasi chopon thu lang. So nanglitum ta ingti lason patiponpe lang pulote hedi. So ingti kapati pen nanglitum ta cho-ik tha. Asapso hedi chomepik anlo, mane dok-it ajat kalilo hedi, la ingti a-taste abang ta asapso dopo he. Amatsi chothu merelo. Lapen hedi, hadak Tawang along a-feelings asonsi hedi. Ekdom pomatlo hedi, ning arongpiklo kecholong ta. Lapen nangthan nangche-share ponji pi alo hedi. Lokhai Tawang pen kopi pisi kevan ma hedi. Netum dunde lokhai amena jirpo atum pensi kedam, kejui dam hedi. Amatsi osomar atum aphan la thesere lahai vanpilo. Amatsi ne ta la Tawang pen kevan ahormu asapso nangliphan nangche-share ponji pu amatsi che-share lo. Ador so-o ahormu ke kali bonsita ador so-o ateng lo jo. Haladak Tawang apirthe along kelong athesere ahormu si nangkevanpilo. Lasi nelitum ta chodun longlo, cholonglo. Lapen nangliphan ta asapso ave sita nangche-share pon-iklo. Nanglitum jongsi nangli ning dok pulote like abang pi-ik detnon. Lapen nanglitum mathai mane, inutvet le kopisi choret ma pu hedi. So ne inutvet kalilo, kadokave hem si si chorin tile hedi. Labang ke neli nangthan nangche-share ponji pu amatsi la camera abang ne thengno si dokoklo. Lapen non pu talin tina atum ta chobomlo hedi. Lasi la than ta pudun thulo, la ne kabonai abang ta choji ma pi alo hedi, ma nangnelo. Amena si ako kacholep thulo hedi latum ta. Jo lalo jo. Latum ke camera thengno vang haihe to ho, amatsi hedi, ne inutvet si lapu dokbomlo jo. Mane atheso abang ke hedi, lahai lo papi snat lo, theso ta kiwi ta hedi, bonsita mane akhelo pensi nangkevanpi pulote isi ning karong no mati di, kecho ning samjin di, mane haladak a-feelings asonsi kematha damdam hedi. So hadak pensi kevanlo, Tawang pensi lokhai atum kedam hedi, hadak pensi vanlo. Ekdom athe kethe soso de pen lahai along orange ke ekdom athe nai bot bat si theklonglo mati di, ahu he areng he. Non labang ke hedi ekdom chongphrok engo, nanglitum theklonglo mati di, pen the ta thepikpik, apple ta thek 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 do. Pen apple ta hedi ekdom asini dophron jang korlong hedi, ekdom asini nangkluphron he ji jo lason ajat, apple abang hedi. Hala abang neli nangthan nangche-share longledetlo, hala abang ke hedi. Sera ning dok-ong hedi, badu ana pipe, lake grapes pen apple ke cheraidet, alangtum jirkekle banghini si cheraidetlo. Lasi non abang ke theso abang longchit, lasi chodunlo. Kiwi abang ke ala aning hang-o-edet, ala akevai ke thordak mati di, lapen lake kemenlo amatsi dokjoklo labang ke hedi. Pen hala nempo ason, kortak tak do mati di, amatsi pusi aning hanghedet. Ethe cholo hedi, anke aphi ke hanghedetlo. Si non la theso abang longchit, lasi neli kecho nangthan nangche-share pon-iklo. Lasi non abang ke do-an ta chotang thailo, amu angse paklo pro non cholo jo. Labang ke kiwi lo, ingduk ma ingdukde ma neli paklangpo, jo lang-iknon. Ingdukpik anlo, men-olo mati di. So, nanglitum jongsi nangli ning dok pulote like pi-iknoi, comment pi-iknoi de.